Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Поттэм ваньбурез элькун кун сьӧры вузан ужлы, экспортлы дышетскон кутскиз Ижкарын. Тодон-валан люкалозы элькунысь ужбергатӥсьёс. Элькун кивалтэтлэн литературая премиезлэн лауреатъёсыз тодмо луизы. Соос ньыль кузя. Одӥгеныз, Лидия Нянькинаен, Татьяна Трофимова пумиськылӥз. Удмурт эктонъёсын видеопособие дасяло калык творчествоя элькун юртын. Та дырлы экспедициос йылпумъяськизы, уж мынэ видеоез радъян бордын. Табере радызъя. Туннэ Ижкарын ужбергатӥсьёслэн «Акселератор экспортного роста» программая нырысетӥез дышетсконзы кутскиз. Отын экспортъя тодон-валан люкалозы элькунысь 11 предприятиосысь ӧнерчиос. Дышетсконэз усьтыса, Александр Бречалов пусйиз: поттэм ваньбурез элькун кун сьӧры вуттон — со Удмуртиысь мер но экономика удысъёсты азинтонъя одӥгез кулэез ар. Соин ик Удмуртилэн командаез азьын валтӥсь ужпум — шедьтыны сыӵе предприятиосты, кудъёсыз туртто но быгато вакчи дыр куспын йылтыны продукцизэс. Дышетскон соослы юрттыны кулэ рынокъёсты бырйыны, басьтӥсьёсты шедьтыны, онлайн вузкаронэз уже кутыны, маркетингез нуыны. Но точно нам нужно создавать не просто условия, а ещё и лоббировать, продавать. Я думаю, что конкуренция выходит на такой уровень, что власти не просто нужно быть, так сказать, знаете, как это, не мешать. Мы не то что не мешаем, мы очень хотим помогать. Это, значит, и цель, заинтересованность обеих сторон, и бизнеса, и власти. Поэтому это первый практический инструмент для бизнеса. Дышетсконлэн программаез куинь модульёсъя мыноз, котькудӥз кык нунал кыстӥськоз. Нош висказы толэзь но ӝыны толэзь ӵоже. Дышетскон пыр поттэмъёс басьтэм тодон-валанъёссэс ӧнерчиос, экспертъёс, дышетӥсьёс юрттэмен уж вылэ пыртыны быгатозы. Ватсалом на, та дышетон программа элькунмы гинэ ӧвӧл, быдэс Россиысь экспортъя центрлы пилот уж луэ. Кун Кенешын йӧл кыскон удысэз азинтонъя концепциез эскерозы. Кенешонэ пыриськозы депутатъёс, кивалтэтлэн ёзчиосыз, муниципал огазеяськонъёслэн но гурт предприятиослэн кивалтӥсьёссы. Тодады вайтом, талэсь азьвыл концепциен ӵектосэзъя вераськонъёс ортчылӥзы ёросъёсын. Гуртоослэн сое дасясьёслы трос юанъёссы вань. Валтӥсьёсыз пӧлын кылем арын лэсьтэм пудо гидъёслы субсидиосты тырон. Кун Кенешлэн та ласянь кылыз чурыт: уксё шедьтоно. Ма пуктэмын вал миым и финансировать каремын ӧвӧл, соосты, конечно, кулэ, потому что калык ведь малпаськыса пуктӥз, что кыӵе ке но юрттэт луоз государстволэсь. И татчы, наверное, дополнительно кытысь ке шедьтыны кулэ на уксё, не только перераспределить карыны, кудӥз министерстволэн уксёез вань, а кыӵе ке но дополнительно привлекать карыны и федеральный бюджетысь но, отын тоже вань возможность. Соин ӵош ик малпаськоно йӧллы дунъёсты ӝутон амалъёс пумысен, шуэ Владимир Невоструев. Соос усемен туэ ӝыны ар ӵоже гинэ гуртоос 1,5 миллиард манетлы ӧжытгес табыш басьтӥзы. Ыштонъёсты кулэстыны юрттоз переработкаез азинтон. Тросэз гуртоос асьсэлэсь сиён-юонзэс поттонзэс усьтон сярысь малпасько ини. Кылсярысь, Вавож ёросын йӧлзэс пакетъёсы лэсьтъяны кутскизы. Можга ёросын сыр поттыны чаклало. Кӧня ке недоделкаез вань на выль фермаен. Раз ми сое усьтӥ, это, лэсьтӥм бере, до конца усьтом ини на. О чём это в дальнейшем? Сыр, хоть кӧня ке но поттӥм ке, чтобы и машинаед аслад мед луоз ини со, охладитель машина, в общем, кытчы ке кыдёкын улӥд ке ини. Чтоб дуно ке ӧд вуз, а мон считаю, ваньмыз басьтозы. Юртъёсы шуныт сётыны кутскизы Удмуртиын. Азьвыл аръёсы вить нунал ӵоже кезьыт куазь улэмез возьмало ке вал, туэ со катрадлыкез ӧз чаклалэ ни. Мер удысысь юртъёсы шуныт лэземын. Со сярысь ивортӥз лэсьтӥськонъя элькун министр Иван Ястреб нимысьтыз кылдытэм ӧрилэн кенешоназ. Ёрос тӧроослэн верамзыя, эстӥськон вакытлы муниципалитетъёс но быдэсак дасесь. Ижкарын улон коркаосын но шуныт лэзён кутскемын ни. Но управляющий компаниос шунытэз квартираосы вуттыны уг дырто, коньдонэз шыръян вылысь. Кызьы шуэ УКСлэн кивалтӥсез Ярослав Балобанов, али ӵапак вакытэз эстӥськон сӧзнэтэз эскерыны, тырмымтэосты палэнтыны, кезьытъёс вуытозь нокыӵе могӟетъёс луыны кулэ ӧвӧл. Мукет иворъёсмы. Элькун кивалтэтлэн литературая премиезлэн лауреатъёсыз тодмо луизы. Туэ конкурсэ 16 гожъясьёс пыриськизы. Проза номинациын «Сьӧд сюлэм» книгаеныз вормиз Елена Миннигараева. Кылбурчиос пӧлын Владислав Шихов, драматургия удысъя Павел Зорин пусъемын. Нылпиослы но егитъёслы устоез произведение номинациын Лидия Нянькиналэн веросъёсыз «Почта пиля» бичетэз вормиз. Лауреатэн пумиськылӥз Татьяна Трофимова. Лидия Нянькина пӧртэм удысъёсъя гожъямъёсыныз тодмо, но нимысьтыз интыын нылпиослы произведениосыз. Покчи лыдӟисьёсыз нырысетӥ дунъясьёсыз но. Кылбуръёс гожтӥсько ке, одно ик пиналъёсын пумиськыны турттӥсько, соослы лыдӟисько. И пиналъёс литература тодосчиослэсь но бадӟым дунъет сёто. Соку ик валано, пӧрмемын-а тынад кылбуред, пӧрмемын-а, ӧвӧл-а. Удмуртилэн литературая конкурсаз «Почта пиля» бичетэз дунъяны поттэмын вал. Книгае пыризы студент дыръяз но берло аръёсысь веросъёсысь. Бичетын трос гинэ пумиськыло удмурт валатонъёс но нимъёс. Уго ӵапак анай кылэз утён ужпум гожъясь азьын туннэ нырысетӥ интыын. Веросъёсты лыдӟыса, туала нылпиос вуныны кутскемзэ тодазы возёзы, лыдъя со. Пиналъёс чылкак уг тодо ини, кинэ шуиськом кенак, кинэ шуиськом кырси, кинэ шуиськом апай, агай. И вот мон веросъёсам сыӵе валанъёсты пыртӥ. Конечно, мон турттӥ соос сыӵе капчиен, сыӵе назидательной соос медаз луэ шуыса. Литературая конкурсэ пыриськисьёсты ньыль номинациосъя шараязы. Дунъясьёс пӧлын вал «Удмуртия» издательстволэн кивалтӥсез Юрий Кузнецов. Уг ваты, возьмало вал тросгес ужъёсты. Ӧжытгес куриськон вуиз проза но нылпи литература номинациосъя. Но со дыре ик ужъёсынызы шумпоттӥзы мукет удысъёс. Туэ туж бадӟым вожвылъяськон вал бере поэзия удысын, куд-ог произведениос кылизы милям вуоно арлы но. Озьы ик драматургия удысысь произведениос одно ик вуоно аре но ми соосты ик чакланы тыршомы. Но умой луоз со борды милям тани та пыриськем авторъёсмы ватсазы ке мукет ужъёссэс. Выль нимъёс табере вуоно арын шараяськозы. Гожъяськисьёслэсь ужъёссэс элькунысь печатья но иворъёсты вӧлмытонъя агентствоын куартолэзёзь кутозы. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Танок» калык ансамбль Удмурт кун филармонилэн бурд улаз ужалоз. Соин валче филармонилэн валтӥсь ужпумъёсыз уз воштӥське, «Таноклэсь» ужзэ радъян гинэ ватсаськоз. Соин валче ансамбльлэн ваньбурез филармоние выжоз. Ватсало на, азьвыл кун филармоние Удмуртиысь симфония оркестр но «Арсенал бэнд» духовой оркестр ватсаськизы. Ува ёросысь Выль Мултан черкогуртын кылем даурысь улон югдуръёсты улӟыто. 112 ар талэсь азьло татын кылдэм шурес учырез доразы вуэм куноослы син азязы пуктыто. Адӟытон гуртсылэн азьло улонэныз тодматӥсь туризмъя маршрутлэн ог люкетэз луэ. «От зипуна до рябиновых бус» нимам тунсыко ӵектосэныз алигес тодматскиз корреспондентмы Светлана Белых. Кырӟанэн, тетераен, песянай сандыкъёсысь поттэм дӥськутэн чебер апайёс пумитало вуэм куноосты черкогуртсылэн шор сюлэм интыяз. Гуртсылы сӥлы карымон улосчиоссылы сӥзем стела выль мултанъёслэн бадӟым данъяськонзы. Гуртсылэсь 300 ар тырмонзэ пусйыку, 2010-тӥ арын та бадӟым синпелетэз кылдытӥз асьсэлэн ик улосчизы Владимир Ситников. Татысен ик кутско черкогуртсылэн ортчем улонэныз тодматӥсь маршрутсэс. Собере аспӧртэм урам спектакль. Народ, весь русский народ взбунтовался. Чем хуже мы, удмурты? Точите багры, точите топоры. Хватит терпеть унижение. Не бойтесь, друзья, мы не одни. За нами поднимутся миллионы, тогда узнают все. Та урам спектакль черкогуртысь одӥгез тужгес вуж юртсы, азьвыл кивалтэтлэн юртэз азьын ортче, солы 110 ар. Пӧсь сётӥз татын 1906-тӥ арын ужамъёслы. Выль Мултанысь крестьян калык бугыръяськон ӝутыку трос калык бырыны шедиз. Маршрутэз малпасьёслы ортчемысь со югдуръёсты син азязы пуктыны юрттӥз архивысь шедьтэм гожтос. Тани таӵе милям вань пьесамы, архивысь поттэмын. Нимаське «Бугыръяськисьёс», гожтэмын сое Прокопий Соколов. И вот именно со выкрикъёсмы милям кутэмын тани та произведениысь, пьесаысь. Но малы ке но шуоно, что вот некытын но ӧвӧл источникез, что со пьеса куке но кытын ке но пуктэмын шуыса. Мултанъёслэн ӵектоссы кылем арысен гинэ ужа, нош куноос доразы палэнысь но вуо ни. Соин азьланяз маршрутсэс паськытатыны малпало. Чакланзы Черкогуртын улӥсь огшоры семьялэн 100 ар талэсь азьло улэменыз тодматӥсь сэрегзэс но узырмытыны, гуртысь мукет тунсыко интыосын но тодматыны. Татын, кылсярысь, ас вакытаз удмурт дышетӥсьёсты дасясь семинария ужаз, сое Кузебай Герд усьтӥз интыысь купечлэн юрттэмезъя. Вашкала черксылэн кылем юртъёсыз но нимаз саклык висъямез кулэ каро. Кутскон вань, азьланез луоз, оскыто Выль Мултанын улӥсьёс. Елена Плотникова, Светлана Белых, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пыӵал тӥрлык поттӥсьёслэн нуналзы Ижкарын Николай Расторгуевлэн но «Любэ» группалэн концертэнызы йылпумъяськиз. Ужрад калыкъёслэн эшъяськонзылы сӥзем монумент дорын ортчиз. Зор кыдыраса улӥз ке но, тодмо кырӟасьёсты кылзыны мылкыд карисьёс ӧжыт ӧй вал. Концертлэсь азьвыл ми быгатӥм Николай Расторгуевен интервью гожтыны. Со тодэ, пыӵал тӥрлык поттӥсьёслэсь нуналзэс пусйыны ачиз Калашников ӵектӥз шуыса. Солы луыса, кун азьмурт 19-тӥ куарусёнэ ӧнер нуналэныз тупатӥз шуыса. Николай Расторгуев Михаил Калашниковен тодмо вылэм. Али но дораз возе ӵошен туспуктэмзэс. Пыӵал поттон удысын тыршисьёсты кырӟась вылӥ дунъет сётэ. Соослы луыса, Россия арми быгатэ шаерез утьыны, шуэ со. Страна должна иметь очень сильную, боеспособную армию, каковой она сейчас является. Вот, и так должно быть и впредь. Вот, чтобы ни у кого даже мысли не возникало, даже мысли. Вот тогда мы все будем спокойны. Нош удмурт эктонъёсын видеопособие дасяло калык творчествоя элькун юртын. Та дырлы экспедициос йылпумъяськизы, уж мынэ видеоез радъян бордын. Вераны кулэ, бадӟым но тунсыко уж Президент фондысь грантлы луыса быдэстэмын. Видеопособие калык куспо «Мост» ӵектослэн йылпумъянэз луэ. Вот это вот простой танец называется. Я говорю: «А что вы сейчас танцуете?» Вот что, так, простой? Я говорю: «А покажите, вот, простой танец». Наталья Чиркова видеопособие кылдытонын валтӥсь адями гинэ ӧвӧл, мылкыд сётӥсь но. «Чебеляй» студиен кивалтӥсь 40 ар пала ини калык эктонъёсын шока улэ. Солы луыса ик Президент фондысь грант но басьтыны пӧрмиз. Нош со луонлык сётӥз туэ калык куспо «Мост» фестивалез 15-тӥзэ ортчытыны. Нош табере тани уж мынэ диск бордын. Экспедициосын потамын Глаз, Балезино, Пичи Пурга ёросъёсы. Ми кӧня ке бугыртӥм эктон традициез удмуртъёслэсь но кряшенъёслэсь, озьы ик бесермянъёслэсь. Быдэсак вераны кулэ, что, ну, удмуртъёс эктон традицизэс ыштэмынгес ини, но вань мар но со тодонъёссы на кӧня ке кылемын на, но анай-атайёссы, кудӥз ке 80 арес, шуом, озьы, соосын ужаны кулэ. Диске удмуртъёслэн гинэ калык эктонъёссы пырозы. Басьтэмын Балезиноысь ланцы, Дэри ёросысь ваче эктон, нош Татарстанын улӥсь удмуртъёслэн киросэн эктонзы. Будет показан танец, будет рассказана история танца, которую мы знаем, которую нам рассказали. Откуда этот танец, рисунок танца, движение танца, положение рук танца. Также в диске будут статьи наших учёных, с которыми мы сейчас сотрудничаем. Будет обзор о народном творчестве, о музыке и о хореографии народной. Озьы ик диске «Мост» фестивальлэн берпуметӥ гала-концертэз пыроз. Эктонъёсын тунсыкъяськисьёслы со но пайдаё луыны кулэ. Уго фестивале Удмуртиысь «Чебеляй», Венгриысь «Сазлабу», Эстониысь «Каякас» коллективъёс пыриськизы. Котькудӥз калык эктонъёсты сцена вылын возьматэ. Нош дискъя ужъёс йылпумъясько ни, со дась луыны кулэ коньывуонлэн пумаз. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин туннэ понна ваньмыз. Пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.